Lek yutsil ko'tan te julat lok'el ta snail yilel nok'etel slok'ombail muk'ul xpamet ja'. Jokinawon ta paxal ta yutil yet'al muk'ul xpamet ja', jich ay beluk ya jtatik ta nopel ta stojol te planctone. Ay bayal ta chajp te chambalametik sok te te' ak'etik ayik ta muk'ul xpamet ja'. Ay te chajbil smuk'ulik ae, sok ay te ch'in tsailik ta yalel te ma nanix jtatik ta ilel sok a te jsitike. Ya sk'an ya jtuuntestik te yiljibal te ay snenul sitil yu'un te ya smuk'ubtas ta ilel te chambalametike sok te te' ak'etike. Teme ya jk'abulantik ta ilel sti'il nabiletik, beja'etik, sok sti'il te muk'ul pampam ja'e, ya jtatik ta ilel te ay bayal beluk ch'in tsailik ch'iemik le' ae, jich sboyrikal bit'il tsotsil jolole. Ja' in to, manchuk me chambalametik o ja'uk me te' ak'etik, ja' sbiilino plancton ta kaxlan k'op. Jich bit'il bayal ta chajp chayetik sok chambalametik te chikan nax banti ya xbajtik ta nuxetele. Te planctone ja' nax kajetik ta baba ja'etik. Ja' ya xlajik we'el ta kuchel yu'un yip te muk'ul xpamet ja'etike. Ja' bayal ta chajp te malom najt'uk koemik we'el ta yutil te muk'ul xpamet ja'etike. Ja' nix jich, ay plancton te ayik ta nopol yet'al te muk'ul xpamet ja'etike. Ya xju' yich' ch'akel ta ox muk'ul tsob te planctone. Ay te banti tsobajtik te viroplancton sok te bacterioplancton, ja' ya jtatik le' a te virusetike sok te bacteriaetike. Te yan xale ja' te banti tsobajtik te fitoplancton, ja' ya jtatik le' a te ch'in xut'ikal te te' ak'etik, microalgas alel ta kaxlan k'ope. Te banti stsoboj sbaik te zooplanctone, ja' ya jtatik le' a te xchambalamil yu'un te xpamet ja'etike. Te fitoplanctone ch'in xut'ikal ta yalel te chajpix bayal ya jtatik a teme ay la jluchtik ta ilel tebuk te ja'e. Manchuk me ch'in xut'ikal to, te fitoplanctone chajpix bayal ya stsob sbaik a te ya xju' yich' tael ilel nok'etel slok'ombail k'alal ta ch'ulchane. Ta banti zooplanctone, ja' muk'ik xan te mach'atik tsobol xkuxlejalik le' ae, ja' ma jichuk te banti fitoplanctone. Ta ajt'al chajp smuk'ulike, ay jich smuk'ul ya jtatik bit'il sjol ts'isnejebal, sok ay yantik te jich smuk'ul te bit'il medusas alel ta kaxlan k'ope, te ja' bayal ta jaw snajt'il ya xk'otik ta ch'iele. Te fitoplanctone tulan sk'oplal ta xkuxlejal te bin x-ayan ta yutil yet'al muk'ul xpamet ja'etike. Jich bit'il te e'etik ta balumilal, te ya yak' kich'tik te ik'e, jich ya spasikuuk te fitoplanctone. Yu'un te bin x-ayan ta yutil yet'al muk'ul pampam ja'e, ya stak' yich'ikuuk te ik'e. Jich te fitoplanctone ja' sjajch'ibal skuxlejalil ta yutil yet'al te muk'ul xpamet ja'etike. Te zooplanctone ja' lek ya smulan sti'el te chayetike, sok ay bayal xan ta chajp te chambalametik te ya smulanik sti'ele. Jichotikuuk, ay bayal te chambalametik ch'iemik tel ta yutil yet'al muk'ul xpamet ja' te ya jti'tikuke. Jich bit'il chayetik, masanetik, puyetik, te jajch'emik tel xch'iel xkuxlejalik ta planctone. Jich bayal stulanil sk'oplal ta skuxlejal te bin x-ayan ta yutil yet'al muk'ul xpamet ja'e, sok tulan sk'oplal ta jkuxlejaltikuuk. ¿La aba awa'iy bay ya'yejal te xojobilal k'ajk' ilel ta ja'e? Te xojobilal k'ajk' ya jtatik ta ilele, ja' ya xk'ot ta pasel k'alal ay cha'ox chajp plancton ya yak'ik te xojobile. Jich teme ay ya xbaat ta sti' muk'ul xpamet ja' o ta sti' muk'ul nabil ta ajk'ubaltike, ya xju' ya atat ta ilel xojobilal k'ajk' yu'un te plancton k'alal ya yuk' sti' sba te ja'e. Ja' nix jich te planctone, ja' ya yak'be yik' te muk'ul xpamet ja'e. Melel, ja' ya yak'be te yik'e. Jich teme ay ya xbaat ta beja'e, ta nabil, sok ta muk'ul xpamet ja'e, na'a me te ay chikan nax le' a te planctone. Te planctone yakal stael wokolil ta skuxlejalik, yu'un te sk'ixinal sk'ajk'alil te muk'ul pampam ja'e. Te sk'ixinal sk'ajk'alil te ja'e, yakal ta sjelbeyel stalel skuxlejal te bin x-ayanik ta yutil yet'al te muk'ul xpamet ja'e. Ja' nix jich te bin x-ayanik ta sikil ja'etike, yakal ta sleel kuxinilik ta k'ixin k'ajk'al ja'etik. Jich te mach'atik ya swe'ik te chambalametik sok te te' ak'etik ayik ta yutil yet'al muk'ul xpamet ja'e, yakal stael swokolik. Melel ma staikix ta leel te swe'elik te banti k'aemik ta we'ele. Teme tub te planctone, bayal ta chajp te chambalametik kuxajtik ta yutil yet'al muk'ul pampam ja', ya xju' xlajik we'el. ¿Ja'at te ya ana'ix tebuk bin a te planctone? Ya me xju'ix awu'un ya akoltayotik ta yilel skanantayel te skuxlejale. Sok ta stsobel te k'abal ta muk'ul pampam ja'etike, jich ya kiltik a te chajp xanix yutsil syaxalil te muk'ul xpamet ja'etike. Wokol awalik, ya jk'opon jbatik pajel cha'we.